Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eçé bái, ende bout dilla salla macára ókkol gorí aiyér, salla macárar misottún aññí kissú tara dibolla bóli sair. Aijja 10 tarík, 1 mac, 2025. Toi bái, en ókkol kissún mocora dite saidde, ehón fugu banda goríbar thaim. Ehón fugu banda goríbar thaim no de kiyólla hoilé añára óre ehón thaim korib ói giyé de tálla bóli aré. Añárattún ziín niki bái en ókkol asé, ARSA-re modot goródde, ARSA-re support goródde bái en ókkol así añára ya. Iíne beggúlune, ziín niki ARSA-re fosón no goródde manúic ókkol asé, ki hoó, ARU mazé manúic ókkol asé, toi oinno oinno tonzim ókkolor mazé manúic ókkol asé, itarár loiyaré ze honó torika loiyaré, thánda mezab loiyaré báfiyaré añárattún mocora gorónnan bicí afzol bóli buzá zar. Kiyólla gór bañdóiyattún aró zodi báñgoiya bicí ói zailé goi, gór híyan bañdíbolla honó rasta nafá. Kiyólla ehón añára zodi Bormár loi zodi uggúa boiçók gorá foredde óile foijjonto uggúa añáráttu boiçók goríbolla manúic nái. Kiyólla manúic ziín, ze manúic hín asé, manúic híine hókkor jomaát zibá asé, íbaré hóraf banaibólla bóliyaré kucíc goré, aú Mogór loiyaré ham goríbolla kucíc goré. Mogór fúañti tákibolla kucíc goré, Mogór añárattún, añára ze taríkor mazé zindigi 60-70 bosór, 80 bosór gulami mazé accílam, gulami híanoré añára azazi bóli thári félaiyí dé, híanolla bóli añárár bútore becá-becí manúic ókkol, komzur manúic ókkol asé, becá-becí manúic ókkol asé dé, imanor komzur asé, buzá-buzír mazé héndilla buzí nofaré dé, héndilla manúic becá-becí asé dé híanolla bóli, zeén niki añárár báiyain ókkol activities gorédde duniyai dariyar mazé, ítara yiánoré buzí nofaré, koume ki goittó saádde, 2012 lóti koumoré Mog Bormáye 1942 lóti fitti, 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 fitti aijja foijjonto fiçiyaré aiccé dé. E koum ibáye ze honó surote yá fari, yá nafari, yá fari, yá nafari, añárattún ki gorá forer? Añárattún bodola lebolla bóliyaré, e Bormá de Mog terrorist iín loiyaré, ziíne niki 2017 mazé, 2018 mazé, 2015 mazé, ziín niki Mog bagi ziín asé yá, terrorist Mog bagi ókkol asé yá, iíne Bormár hókumote ze zulum, Moge dhakaini ar Bormár hókumotor áte zulum gorá baiyé. Héçe bútore bec astiya hissá loiyé dé híin ziín Mog bagi asé iína. Iíne becá-becí zulum goijjé añárár koumoré. Ikká aibar cómot mazé becá-becí zulum ókkol goijjé dé hétolla, iínolla bóliyaré añárár koumoré becá-becí zulum goijjé dé hían añárattún hían foórai zagói. Zetún zulum goijjé, zulumottún niyoli aigiyói goi niki añára foórai féli. Añárár bútore bicí komzuri asé, añárattún báiye báiye zodi cúñço-muñço hudún maramari, cúñço-muñço hotá óile híinor mazé haçahaçi ói zai fare. E Moge adde Bormáye zodi añáráre zodi maar muúntu bóinoré zodi, zíyoré zodi zulum goródde óile zíyor muúntun maaré zulum goródde óile, fuar muúntu maaré zulum goródde óile, fuar muúntu báiyor muúntu bóinoré zulum goródde óile yó añárattún yián foórai félai añára. Kiyólla? Añárár bútore añára Mogór loiyaré adde Bormár loi bicí gom óiyaré tarár loiyaré cami-cai gorí fari dé, tarár loi cami-cai gorí fari dé, yián añára bicí dhoóñr azadi buli thári félai dé héndanolla buli. Ehón añár mouzu óiye dé mor báiyain ókkol, gurufór mazé onoráre kessún sólla de mocora dibollá bóliyaré. Gurúf inor mazé boóut deri lóti así, becá-becí gurúf bátor mazé así, hotá yiánttu 2-3 macór hotá báttára hín gorí hoó nozar, kiyólla matonottún aró ham gorónnan bicí afzól bóli hoiyaré, zeddúr gorí fari héddur hamot mazé lagi accílam de yíanollá bóli, añára matibólla héddur amoró nái, héddur matibólla héddur ezazotó nái. Bekanune matiyaré, bekanuni matar mazé honó faida yó nái. Híanollá bóli ehón zettór mazé ham zettór mazé korif ói giyé goi, ar rasta nái. Duniyai beggúllattún mariyaré añáráre debalor uddá baáre loi aiccé. Híanollá bóli onoráre kessú mocora dito saidde, ziín néki Bangladecór rifuzi kempor mazé dhoóñr miting goríyaré zibá goijjé íbar mazé kamiyabi óibo bóli tháijjilam, íba kamiyabi zettór mazé hásil gorí nofarí. Ehón ziín néki aññí hoggúa maincór nam boyan goríyum. Héçe bútore ek lombóror mazé zibá néki MP U Shwe Maung asé, híba, dui lombóror mazé Ne Sein Lin, tin lombóror mazé Tun King, sair lombóror mazé Rezauddin, fañs lombóror mazé ziín néki tarár fúañti fúañti manúic ókkol asé, hítararé dó loi añárattún ziín nomati roiyé dé furan, furan ziín néki manúic ókkol asé, Daktor Yunus asé, Mastor Nurul Salam asé, Mastor Ayub asé. Toi iínoré dón loiyaré añárattún ki tuáñra ki hítara zindigi mazé yó uánor mazé razi noódde honnánor mazé añárar hókkor jomaate Bormar Arkanor bútore aiyaré háñzottún aiyaré mazóttun eçér bóli hoó, taráttu yián ekkán hásorot dóijje dé. Duniyar mazé mor báiyain ókkol, hásorote duniyai báñgi féle, hásorotor zoriya bicí dhoóñr dhoóñr ham ói zagói. Hásorot zodi zeto dhilla hásorot gorá foré, hásorot gorí saiyó, añára yó sai táikki tuáñra hásorot goródde hín, añára fura Ruáingga koume, 40 lóti 60 lak koume añára sai táikki, tuáñra hondilla gorí hásorot goródde hín, hásorot hínor uzu añára saiyaré, añára nizoré nize báfiyé gorí nofarir. Lekin hásorot boóut gorí félaiyó, boóut gorí félaiyó, zettór mazé hásorot gorí tuáñra hásorot goillé zallá bóle gañt kuré te gañtor mazé fori zagói. Tuáñra zeto dhilla gañt ókkol kurí soó báiyain ókkol, óde tuáñrar gañtor mazé tuáñra fori zogói. Hás gorí Bangladecór rifuzi kempor mazé zibá miting óiye híba ARSAr hélaf goríbollá bóliyaré héndilla miting goijjé, aú kessún tará tará milibólla bóli miting goijjé dé, íbar mazé óde óde ARSAr awasoré fura duniyaiye fúni félaiyé, Bangladecór awam ókkole fúni félaiyé, Bangladecór faflik ókkole fúni félaiyé, mor báiyain. Aú duniyaiye fúni félaiyé. Ennánollá bóli añárattún manúic ziínor néki nam lowa giyé, manúic iíne ki saádde? Tuáñra Arkanor mazé dhoóñr manúic bointa né? Ruáingga koumottú hagos lo tuáñra, tuáñrare dhoóñr manúic banaiyúm de yían. Tuáñrare añára Ruáingga koume tuáñrare honó félai nodibó. Tuáñrare añárattún lagibó eddin no eddin. Tuáñrar hamot mazé tuáñra ujut táko, tuáñra zodi bálai gorí nofaródde óileyo, tuáñra zodi mumikká uzi nofaródde óileyo, hom az hom Ruáingga awam ókkole ki hoódde, Ruáingga faflik ókkole ki hoódde, yián tuáñra híyan fúno. Tuáñra Ruáingga faflik ókkole ki hoódde yiánor uzu giya goró, héçe bútore ar kessún maincór nam loito giya, maincóre icára dito mone hoódde, ziín néki añárar bútore noó lecá de báiyain ókkol, new generation ókkol asé, aú murobbi ókkol ziíne ARSAre becá becí modot goijjé, ARSAre ze honó surotor mazé tará mumikká uzaiyé dé. Toi ar kessún siyasotdan manúic buzí faijjé dé Ruáinggar karket honnán, Ruáingga ókkole saádde ki, hénnan buzí faijjé dé, hénnan, híyan, hé manúic híin loiyaré, hé aitarar loiyaré hámaha uggúa nalemu ówa foré dé héndilla uggúa thaim óiye. Kiyólla, tará añára zodi eddá hot zodi gór bañdí aiyédde óile, ar eddá hot zodi tará añára gór bañdíyaré óra neilé, ar eddá hot zodi tará bañdí feledde óile, Toi Allah subhanahu wa taala Adam alaihissalatu wassalamore zen niki banaiyé, toi banaibar edda hottú banaiyéle cótane ar edda hottú báñgi fele. Toi hétolla yíayo añára Rohingya koume zendilla goríyaré kucíc gorí, zeddúr asé Rohingya koumottú mozolum ókkolóttun, héddur toufik loiyaré muúmikká ham gorí zailé, ziín obus báiyain ókkol asé, itará híinoré báñgi fele, aú taráre hóraf giyar mazé loizaiyaré taráre hóraf banaibálla bóli, duniyar muúntu hóraf banaibálla bóli tará kucíc goré. Te kucíc yían nogoríyaré añár hotá óiye dé, tarár loiyaré eén manúic nái dé añárár bútore, moloi ulama ókkol añárár bútore endilla manúic nái dé néki? Añárár bútore de endilla báiyain ókkol becá beci asé, knowledge ola manúic ókkol asé, buzónor manúic ókkol asé, buzónor mastor ókkol asé, buzónor daktor ókkol asé, buzónor moloi sáb ókkol asé, elóm nái dé báiyain, hélom asé dé héndilla báiyain asé. Toi ítararé añára hono, tará hono begana no, tará yé egana, taráre házaror mazé nosiné dé hoilé, egana noóile ekzon óile tarár egana, tarár loiyaré héndilla nálemi gorí ar hotá hoi fare dé héndilla. Kiyólla héndilla zagar mazé tuáñra zudi dhoóñr manúic óile tuáñrare añáráttu lagibó. Toi murobbi ókkolóre héfazot gorí raká foribó bóli hoór. Toi bura agor zobanar mazé bura buriye hoitó dé hotá, bura buri ókkolóre dhul bóri raká foribó. Tuáñra yó koumolla zeddúr gorá foré eddúr goijjó. Gorí baade zodi tuáñra kamiyab ói no faro de, tuáñra bout kucíc goijjó, lekin de kucíc de goijjó, hom az hom de ARSA-re óile hóraf mithaibálla kucíc goijjó, híyano kucíc tuáñralla. Tuáñra ziyán goittó saigge híyano tuáñra kucíc goijjó de noó ni? Tuáñrattú híyan gom no lage, tuáñra híyano kucíc gorí taráre mithaibálla saiyó, lekin Allaye híyanor mazé hókum no goré, Allar hókum no, Allaye ziyán saá híyan óde híyan tuáñra zodi buzí no faillé yó, ehón óile buzó. Hom az hom ziín niki añárar bútore añárar ziín niki somojdar manúic ókkol asé, itarálla milibálla no sar falla, itarálla ar milo, ítarare dhako, dhahaiyaré noóile miting goró uggúa, noóile uggúa boithók goró. Boithók gorí ar tarálla, tará ki hoódde, tará ki saádde, tará eéngorí kiyólla Mogór uzu sáñdder, eéngorí kiyólla Bormár uzu sáñdder, taráttun ki goittó mone hoódde, tarár monor monnán to hom az hom Rohingya koumottú saá foittó falla. Kiyólla ehón ekkán dec loi ekkán dec loi zodi lorai ódde óile, decór bútore bout dhoilla, dhoilla bodhoilla dui tin kisim, sair kisimor farti ókkol táke. Tarár fartir mamela híin dhikká gorí eri age decór mazé oindor zodi híyan niyaibálla tará kucíc goré fura duniyaiye. Añára kiyólla nizoré nize oindor de aró uldha fetrol tel di. Yián to endilla no falla, añára iín no buzír falla. Rohingya koumor ziín niki insáf salic goré de manúic ókkol ziín asé, itará ki itarár hotá itará no manedde, naki tarár hotá añára no manedde? Uggúa nálemu goríyaré buzí sintiyaré sailé hédduror mazé giya gorí fare de noó ni? Táibo bout dhilla manúic ókkol añárar koumor bútore yó dhahañt tákibo, kiyólla añárattún 78 loi tirifuzir mazé aiccé de manúic, 94, híyan foijjonto rifuzi ókkol aiccé de, hín rifuzi no zagói de manúic ókkol, kessún noiya aiccé de, héçe bútore kessú hóraf manúic tákibo, kessú furan maincór ar héçe hóraf manúic tákibo, miyai juaiyaré kessún endilla no óibo ki, endilla rifuzi zaga zagar mazé bout dhilla boembeles ókkol táke, bout dhilla hóraf manúic ókkol táke. Allaye taráre hedayot douk. Ar zodi hedayot no de óile taráre Allarottú ziyán faisala gora foré híyan goríbo. Toi híyan Allah bóliyaré mor báiyain ókkol, añárar bútore héndilla gorí ze héndilla manúic asé falla, añárar bútore héndilla de no accíl falla. Te añára goittó saidde ki, añára gorídde ki, ehón fura Bormár ziín niki Buddhist ókkol asé, Nepalottún, Bandorbanottú, Rangafattittú, Bangladecór hár hár elaka ókkolottún Mok ókkol zaiyaré, Indiattún, Tibbotottú Mok ókkol aiyaré, Arkanor mazé Mok bagi boniyaré, añáráre zulúm gorér. Te añára yián eéngorí zodi sai táikki de óile, Añárálla becá bicí luksán óibo, añára zaiyum hoçé edún manúic. Añára zodi ziíne niki siyasi gorér bana manúic, iín óito bóli ze ze ma saitel asé, yían mazé saitel ói tái zai faittám. Aijja añára 20, 40 lak, 60 lak manúic, iínoré zaga hoçé diyum, foriyar bicánor mazé hodin gún niyaiyum. Foriyar bicán ziyánor mazé gúm, foriyar zaga ziyánor mazé táikki, híyanor mazé añárar cánti asé né? Hennána báfa foribó báiyain. Añára foriyar zaga ziyánor mazé así, yíanor mazé añára ki cánti así, naki ocántir mazé así? Dinor mazé ezzon, duizon, 10 zon, fañs zon manúic mari féler zonore zone. Kiyólla hár elakar manúic ek ek zagar mazé foóñiccé goi, ezzonolla ezzonottú ador nái, héndilla yó óit fare, au noóile ducfona ducfoni ór, au noóile honókkan bec komor héndillar mazé boóut dhílla luksán ókkol ór koumor. Zodi luksán yián de zindigi bór uwát táibolla kucíc gorór né naki yián luksán yiánoré hótom gorí félaibolla? Mili zuliyaré añára héen hoóidde noó, tuáñra ek kumattor mazé faáti faáti mili zogói, eén gorógoi héen hoóidde noó, hom az hom ekkán hotár mazé, zettór mazé góror mazé oin dóijje, fura Mog Bormáye beggúlun kobza gorí féler, añárar badda dinna házar házar cómbotti ókkol, guru moc ókkol, beggún kobza gorí félaiyé, Arkanor zobin sáf gorí añárar don doulot, kuthí kuthí thiañ ola manúic ókkol accíl, lak lak thiañ ola manúic ókkol accíl. Toi e fura Arkanoré ezzone solai faiccíl de héndilla manúic ókkol accíl, beggún Rengunor mazé dáiye goi de, ar Rengunot kessú dáiye, Bangladec kessú dáiye, toi héndilla manúic ókkol táikkil de manúic iín, toi añárar endilla doulot ókkol iín Mog Bormar héduror mazé añára hába feltám né? Añárar maa bóinainor uore yó tará zeto dhílla zulum, zendilla rep zena, zeto dhílla zulum ókkol gorónor asé, héto dhílla añáráre ítara bodmaci ókkol gorí, bodmaci ókkole ziín niki Mog bagi asé, ziín Mog koum ókkol asé, ítara beggúne ek óiyaré Bormá loi, Bormáre de dhakai aní, aró tará zulum beci, beci gorí zulum gorí, zeto dhílla Hindu asé, Candal asé, Borgo asé, Murung asé, Sammo asé, beggúnore mataliyaré añáráre engori zulum goijjé de. Toi iín añára, iínor bodola endilla mazé de noóibo báiyain ókkol. Ze tará ham gorér, ze tará cóhid óibo, Arkanor zobinor mazé Allar hókum, nobir torika motabek ze tará cóhid óito giyé, ítararé añára cóhid óito di, ítararé añára ham goittó di, tará ham gorér héttun, añára siyasi gorí, dini miliyaré táki. Tuáñra zodi fathile maramari nodile yó, tuáñra siyasi fathi bono. Tuáñrar bútore dode ze sofot ókkol aibó, au tuáñra endilla éçe óro no hono, tuáñrar bútore age tuáñra kessún Rohingya koumottú kessú faida gorí faittá, hokkán din faida no háiba diri, muúntu zai háiyo. Tuáñra dhoóñr dhoóñr manúic óiba de ottór mazé, tuáñra giya óiba de ottór mazé, hé ottór mazé tuáñra háiyo na. Ehónor bútore fura Rohingya koumor hátere óile onoráttun, onorár maa baf, Rohingya uggúa zodi ze honó kunor mazé Rohingya uggúa asé de óile, íba tuáñr bóin, tuáñr bái, tuáñr hotá hoódde, tuáñr zuban hoódde, tuáñr tamam féttu fore bái. Ó Rohingya koum, mor báiyain ókkol, aññí onoráre honikóre forók gorí nohoóir, honikóre zodi endilla añár hotá yiánor mazé zodi honikóre dilor mazé duk faiyó de óile, añáre maf gorí diyó, fura koumor torfóttun. Onoráre yó añára maf gorí dibolla así, rastar uore así, fura koum. Onorá zodi mili zaiyó goi de óile, baade ki, baade zai, baade ki de zaiyaré, tuáñra zodi monzilor mosjid foóñsi faro de óile, hétukkunor mazé aijja faijja beggún loiyaré, oinno decór manúic uddú mataliyaré, zeikka gora fore héikka tuáñra insáf goríyaré goijjó. Ze taráre cóhid ói giyé, ítararé cóhid óite yó nodór, ítararé zodi onorá zodi aró hóraf banai feltó sódde óile, au taráre tuáñra, onorá sofót nogoródde óile, yián to cúndor ham noóibo, yián loiyaré añára, añárar loiyaré Mog Bormáye hodún faida, faida hásil gorí félaiyé, onorá nize yó hoi faro. Mog Bormáye tará hodún faida hásil gorí félaiyé, añárar aijja ettefak no, añára ettefak noónor zoriya. Ekkána gorí ettefak noóna dekí Mog Bormá hondilla dhoóñr ói giyé goi. Aijja ettefak noóddo. Héçe bútore arekkán hotá hoitó mone hoódde mor báiyain ókkol. Duniyadariyar mazé zedún manúic ókkol asé, hé dune beggúne lou gorom gorí diyaré, e Mog adde Bormár, e Buddhist koum ínoré lou gorom gorí di, hítara lou gorom gorí diyaré, aññí 70,000 manúic diyum, aññí 40,000 manúic añára za hése táikki, aññí 5 lak manúic za hése táikki, héen hoiyaré fura Arkanor ziín Buddhist ókkol asé, Ziín niki giyók ítara loóre gorom gorí di, ítara thánda ói boói táke. Ó báiyain ókkol, hítararé zetará niki fura duniyar mazé zetará, añárar loi zetará héndilla hoói fissá zaiyaré thánda ói boói táikke dé, hítararé Allaye dóribo, hítararé Allaye zodi taráre hédayot diyé, zodi Allaye taráre toufik diyé dé óile, tará añárar íkka muúmikká aibó dé. Aijja só, Indiyar ziín niki giya hóraf hóraf midiya ókkol asé, itará boóut dhílla pukubanda ókkol gorér. Kiyólla, itarar fútle endilla manúic sáñte ondilla, endilla, boóut dhílla gorí fare. Kafer ókkol ítara beiman. Beiman ókkole zeén mone hoó hoi fare. Ítara tarár ek lombor hókkot óilde ziyán misá goríyaré zulúm gorí fare. Musolman ókkoloré zulúm gorí fare dé, ítarar hoóide ek lombor tarár protokol híyan. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, añára Allaye añáráre beggúnoré hédayot douk, añáráre beggúnoré Allaye sofor goríbolla Allaye giya douk. Lekin báiyain ókkol, añára aijja foijjonto hén nogorí, ziíne niki nobuzír, hítara buzíbolla kucíc gorír, aú bordac gorí nofarér, hítara hokkán din sofor goró. Zetará cóhid óibolla kucíc gorér, hítara cóhid óibolla, hítara nize yó hoór, añára kurusí yó nosai, añára kessú nosai, añára cóhid óito aiccí, Allah taalar hókum motafe, añáráre cóhid óibolla tuáñra rasta do. Yián hár woktór mazé hoó giyé tará, hókkor jamaat. Toi añára ikká yó nosai, ikká yó nosai, añára mokadde Bormár uzu gana nogaiyaré, koummár uzu gana gai, hók, ekkán duiyán di mac, ekkán duiyán mac, koummár uzu ekkán gorí boóut bosór mokadde Bormár bálai goijjí, gollot gorí félaiyí, gollotor cáñza añára faiyí yó. Te añárar maa bóinor mukkór uzu saiyaré, Arkanor zominor mazé añárar maa bóinain de aijjó foijjonto duk fadde, Busidong báñgi félaiyé, Mondu báñgi félaiyé, toi Aikkaf báñgi félaiyé, kiyótto Mamfara, Fattorikilla, zeto dhílla añárar elaka ókkol asé, beggún báñgi félaiyé, añárar maa bóin ókkol hondilla duk far. Ar kessú manúic, kessú Indonesia, Malaysia, Thailand, dorbedor ói giyói, tosnos ói giyói goi, yiánor hátor óile mor báiyain ókkol. Fura duniyar mazé, Yuruf Amerikar mazé asé dé báiyain ókkol, bizinesmen ókkol asé, beggún uggúa óiyaré ekkán honó ekkán zagar mazé uggúa boithók óibolla bóliyaré, añárattú bicí arzu lager, añára híyanolla bóli añára bicí híyan añára, híyanolla fura koume híyanolla entezar gorí táikki. Onorá hóthat mazé uggúa héndilla añára ettefak ói faribá bóli, honó ekkán tuáñra uggúa solla mocora, tuáñra ki soódde, ki nosoódde, e hotákan taráttun ekká gorí mocora gorí aró lo. MP Cómong óti zeta Rezauddin asé, boóut dhílla politiks goródde manúic ókkol asé, tarár liyaré tuáñra Zoom conference gorí faro, honó ekkán gorí faro, honó surotor mazé tarár liyaré tuáñra uggúa boithók goró. Ehón de teknoloji zobana, hóthat mazé fare. Toi mor báiyain ókkol, mor hotá onorá buzí faijjó né hoói nofarómor, mui onoráre ki buzái zainnom né yiáno hoói nofarómor. Lekin mor báiyain ókkol, mui hotá hoitó saiyóm de yián hondilla, yián fura duniyar mazé kuna kuna dhulonor gura lóti burá foijjonton beggúne e hotágan yiánor mazé kessú faida óibo fálla mor dhemake de yián lor. Toi fura koumor hátere añárar zaga zobin, añárar gudabari, añárar dun dun zobin, házar házar guru moic ókkol, añárar don doulot ókkol beggún Mogaye hái felaiyé, hái felaiyé de hái felaiyé, añárar izzot ó dóngco gorí felaiyé tará. Te aijja zodi añárattú aijja zodi lou gorom no dóile, aijja zodi añára sai táikki dóile, tarár loi milibólla sai dóile, duniyar mazé mor báiyain ókkol, yián honódin nobuzíba de, kuffar ókkole tuáñráre zeto dhílla tuáñra diba dogói, kuffar ókkol tuáñrár loi honódin razi noóibo. Zeto din foijjonto tuáñra din bodoli nofelo. Zodi din bodoillo dóile mumkin. Hétolla hoóidde añára Allaye añáráre musolmanor feçot mazé diyé de yián honó ekkán dabi sára Allaye musolman banaiyé de yián Allar becá beci cúkuriya. Fura duniyar mazé Rohingya koum ókkol, Rohingya mor adoror báiyain ókkol, onorá ze zettún faro héttún kucíc goríyaré aññí onorá ziín niki nobuzódde ítararé buzáiba bóli aññí acá gorír. Toi hítarar loiyaré boiṭók goríyaré Zoom conference loi faro, zai faro, miting gorí faro, dola ói faro, onorá zedún midiya ókkol asé Rohingya koumor bútore, Rohingya koumor bútore zedún midiya ókkol asé, midiya ókkol beggúne ettefak óiyaré hóbor tuli loiyó, beggúne eddhilla hóbor tulo, onorá giya goríbolla bóliyaré, híyan nobáfiyaré fura koumor hátere onorá ze honó uggúa báiye zodi ekkán hotá sóiyi hók tuille dé óile, onoyó hók yían hotá yían tulo, hotá onoré beggúne dé hotá yían fúnibo. Aijjó foijjonto duwá cenalor hotá eddhilla nái. Eggúa cenalor hotá eddhilla, eddhilla. Cenal olar dé ettefak nái. Góror mazé zodi sairgúa bái tákile, sairó bái ettefak nái. Toi fura koumor mabela yó dé héndilla. Hétolla hoóidde, añára bicí báfi sinti saiyí, boóut dhílla goríyaré fíkira gorí saiyí. Ek góror mazé zodi sairgúa fañssúa bái asé dé óile, fañs bái, fañs báiyor fañs hotá. Rohingya koumor mosólla yó endilla. Fañs zonor fañs dhílla hotá. Añárar hotá nohoó, ebbe oinno oinno decór mazé yó héndilla boóut dhílla táke, lekin endilla enan korib thaimor mazé añáráre zulúm bicí gorí felaiyé dé tolla, añáráre bicí haçi felaiyé dé tolla, añáráre bicí dorbodori dorgói dé tolla, añárar manúic Indonesiar doijjar mazé bácer, Thailandor doijjar mazé bácer, Malaysiar doijjar mazé bácer. Rifúzir kemfor mazé kuta kuta mazé kessú furi zargói, kessú mori zargói, kessú gorome, kessú faníye, manúic zai zaite tin borat gorí ek borat táke né, yían hoói no fari. Hétolla zolti goittú zolti goríyaré onorá uggúa, ze tará nobuzér, ze tará yá buzíyaré mumkin tará le munaseb noór, taráre munaseb goró, taráre ki thiañ di razi gorá foré, taráre ki don di razi gorá foré, taráre ki amanot di razi gorá foré, taráre ki habos fotna goríyaré razi gorá foré. Yián tuáñra saiyaré, tuáñra beggún bisár gorí zano de báiyain ókkol. Onorá ezzon loi ezzon miçá zuban loiyaré, cúndor goríyaré, ezzonor dilor mazé ezzonor duk no fade héndilla gorí, mocora goríyaré, hotábattára hoiyaré, tuáñra tefaham óiba bóli buzír. Toi nále muiyaré tarár loiyaré, onorá fura ekkán platformor mazé aiyaré, onorá fura Ruáingar sukor faniré